Langkicu, langkitang cucu. Nah, dunsanak, episode 1 ko caritonyo urang yang dipaso balaki dek amaknyo. Jadi, inyo iduiknyo ndak bagitulah cucok lo gitu, ndak bagitulah porah iduiknyo doh. Nah, karano iduiknyo biaso-biaso sajo, nyo palaki lah dek amaknyo dek urang kayo, tapi nyo ndak nio doh gitu. Ha, jadi itulah caritonyo. Jadi, untuk kalian yang alun balaki, dipaso balaki dek amaknyo samo urang kayo, rancak lah tu lah yo. Kok kami buek iduik sanang, salahnyo langsung sajo. Nah, sabalum kalian nonton, langsung sajo kalian subscribe and kalian like, yo. Itu sih intinyo lah, sedih kalian lah. Dan tunggu video kami selanjutnya. Eh, nak cak-cak tajatuah kau doh. Tak tahan dah, dia di rumah aku, di rumah, dia tak tahan dah. Dia dah mio balaki dah, di rumah, dia dah mio balaki dah, kato dia. Dak banyak-banyak gaya kau, dak banyak-banyak carito kau doh. Kecek kau dak panek dek manggadangan kau, ha? Dak bisa den maminta pertolongan ka kau doh. Ah, bakiro sajo kau datang rumah ko. Sabalun kau maangkek kaki kau datang rumah ko, kau balian modal dek manggadangan kau, liak. Kecek kau dak panek dek manggadangan kau. Bara biaya den kalua mampagadangan kau, bara pitih den kalua mampagadangan kau. Dak lamak-lamak se kini kau kabur-kabur se tu. Dak lamak-lamak se kau kabur-kabur tu. Kau balian modal dek manggadangan kau, liak. Kecek kau kini ko zaman kini, ah, kini dek kau ko, ha? Sudah kau nampak kau sudah tanggung jawab dah. Ado lo kau mangurus kau kini ko. Ado sudah kau balaki surang rumah pitih kan rancak dek kau tu daripado kau taniayo bisa lah kadang, ha? Sia kau cari laki, ha? Ado laki nan labiah ka kayo yang pado den carian tadi tu. Ni paso-paso juo den balaki lai, Mak. Alun takao den balaki tu lai tu. Den nio mancari laki tu nan kayo, nan bapitih banyak, nan punyo pitih. Ndak nio den asa-asa se, dah apa jodoh-jodohan se den urang ndak nio. Biar den kabur se lai. Eh, ada kau. Dia ndak nio balaki tu kan tu dia. Lari kau. Kau apa kau lari? Acok bana mambela-bela ka den, Mak. Acok bana malakek-lakek tangan ka den, Mak. Eh, nak marotok-rotok ka di muko tu, di muko pintu tu, tangan ado urang suko kau nyo tangan, ado urang kau nyo kecek, ado malakek tangan ka kau. Ha? Hebat lo akting-akting tu, nak ado den santuang tak badan kau dari tadi saketek, ado den santuang badan kau tu. Kau marotok-rotok, kau bantuak-bantuak urang tajatuah, kau sasangajo buliah tahu urang sadonyo. Kalau den tu pamerang, iyo dek kau, ha? Sakik ati den ko, padahal dia balaki lah, dia jadi paso dia balaki lah, dia balaki lah, dia balaki lah, dia balaki lah, dia balaki dah. Manjo je manjo, manjo je manjo. Den sudah balaki kan rancak kau tu daripado parang kado, lah, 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 jaleh se. Sia nak kau paturian? Anak-anak siapo tu, si anak si John tu kau paturian? Nyo nak urang kayo, ado nak bapitih, ado nak bansek, nak samo jo anak urang kayo tu doh, jan kadang-kadangan kau, ha? Mangkonyo den suruah kau balaki jo urang kayo kan? Daripado kau mangawang-ngawang sabisuak, ka sia kau ka cari laki? Ka mancari laki tukang ojek lo kau. Den ndak tahu manggadang kau jo tukang ojek doh. Ado sini kau, ha, apak kau samo ojek tu lah kabur itu lah carain den. Eh, ndak bisa model tu doh, nak mato-mato sok manis kau di muko pintu tu doh. Kecek kau nak panek dek manggadangan kau. Ha? 100 hapus. 100 hapus. Parangai kau yang rancak, karena apa parangai kau, ha? Samo jo bantuak kau rancak, ajo dari kau. Puas kau?